Абар, уажәшьҭа ҩымчыбжь инареиҳаны иҵуеит Пицунда ақалақь амҩа хадаҿы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа цоижьҭеи. Араҟа аплан излаарбо ала, ашықәс нҵәаанӡа 8-километрак акаҭран шьҭаҵатәуп. Уи иагьақәхарџьхоит 85 миллион мааҭ. Акаҭран аҭбаара 6 инаркны 10 метр рҟынӡа инаӡоит, аҿыгҳара 5 сантиметрак ыҟоуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ақалақь аҩныҵҟа аусура цәгьоуп, избанзар, иааиԥмырҟьаӡакәа атранспорт ныҟәоит, убри аҟнытә ари аҩыза аҭагылазаашьа рус маҷк еиҵанархоит. Амш ҳамоуп уажәы, амшқәа хәыҷык иаҳԥырхагахьан аԥхьа. Уажәы амш ыҟоуп, ԥырхага ҳамаӡам, аусура ҳаҿуп. Ҳҽеиҩшаны аус аауеит, излауала ирласны иҟаҵатәуп, аусқәа мҩаԥгатәуп ашықәс нҵәан. Иара убас Цандрыԥшь аҳаблаҟынгьы амҩаду акаҭран ақәҵаразы аусурақәа ирҿуп. Араҟа 9 километрак инарзынаԥшуа акаҭран шьҭаҵатәуп. Макьаназы изыхьӡахьоу 4 километрак роуп. Иахьала 4 километрак иқәаҳҵахьеит, техникала зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ауаагьы ҳамоуп. Амш бзиахар, насгьы атехника иԥымҽызар, 10 мш рыла ҳалгоит. Иҳәатәуп, 30 шықәса инареиҳаны ишҵуа араҟа амҩақәа акапиталтә ремонт рзырымуижьҭеи, аха ишыжәбо еиԥш, уажәазы аусура еилашуеит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, Цандрыԥшь аҳаблеи Пицунда ақалақьи рҟны акаҭран аԥсахразы имҩаԥысуа аусурақәа ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ихыркәшахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.